Tu mamy ten dynkmal, a hań we krzokach, we stromach. Dobrze, co nie ma jeszcze jaru, co nie ma lata, bo możemy hań doleźć, jeszcze coś ich zwiadownego je. Idziemy. No, przyjeżdżajcie tutaj. Ja, tak, jeśli tu gadacie po śląsku, ja? Oberschlesien ist mein liebes Heimat. W końcu ciepło się zrobiło. Można bez mantlów, bez kabotów, we szakiecie. Dzisiaj witam was ze Łagiewnik, Hohenlinde. Jedyno Stadtteila Bytomia, kero we międzywojennym okresie była pod polskim reskierunkiem. Jedyno Stadtteila, kero we większości je za ruchem Chorzów. Stąd pochodzi Michał Probierz. Narodził się w 1972, trener polskiej reprezentacji we futbalu. To już jest 5. tajlik o Bytomiu. Robimy całki cykl. Kuknijcie se do poprzednich tajlików, jeśli żeście jeszcze nie widzieli. Ostatnio byliśmy w Rosbergu, a jeszcze wcześniej 3 tajliki o Bytomiu powiedzielibyśmy o centrum. Abonirujcie mnie, knefel, subskrybuj, dzwoneczek, bo co tydzień w piątek na wieczór o 6 genau na moim kanale YouTube nowe tajliki. Dzisiaj są my tu, za tydzień zaś we fajnistym placu Górnego Śląska. Jadymy. Łagiewniki, za niemieckich czasów Lagiewnik. Założyli przed rokiem 1255. W roku 1232 Łagiewniki były potajlowane na 3 osobne dziedziny. Dolne Łagiewniki, Górne Łagiewniki i Średnie Łagiewniki. Do nich przynależały m.in. Nomiarki, dziś są tajlą Świętochlowic i Cwajki we Królewskiej Hucie. W roku 1904 Górne i Średnie Łagiewniki pokuplowali i zmajstrowali gmina Hohenlinde. W roku 1951 Łagiewniki dokuplowali do miasta Bytom. W 2018 kwaterowało tutaj 8062 persony. 8062 persony. We wszechobecnym cenzusie z roku 2021, tak jak żech powiedział przy pierwszym tajliku, w całkim Bytomiu 12,42% personów zadeklarowało śląsko-narodowość. No ale nie mam informacyjów, wiele genau takich deklaracyjów było we Łagiewnikach. Jeśli wiecie, to dajcie znać. Jednakoż zdomi się, co je tutaj najwięcej Ślązoków spośród wszystkich bytomskich Stadtteilów. W Abstimmung 20 marca roku 1921 w Hohenlinde większość welowała Polski, 58% personów. Łagiewniki przykuplowali do II Rzeczypospolitej w ramach autonomicznego śląskiego województwa. Łagiewniki leżą we prostej linii 11 km na północny zachód od Katowic. Była to osobno gmina, no to był i Rathaus. Za nami jest Rathaus, były Rathaus, budowany w latach 1910-11. Dzisiaj ośrodek zdrowia i miejsko biblioteka. Genau przy Rathausie jest Feuerwehra. Była kiedyś Feuerwehra, dzisiaj niestety nie mamy tu chyba niczego. Od zaczątku idziemy ulicą Cyryla i Metodego. Sumy przy placu Witolda Szalonka. Szalonek, wybitny kompozytor, był związany ze Łagiewnikami. Narodził się we Czechowicach-Dziedzicach, umrzył w Berlinie. No i mamy tutaj jego plac, tak jak żech powiedział. A za nami kościół pod wezwaniem świętego Jana Nepomucena, budowany w latach 1894 i 96. Kupluje 2 style, neogotycki i neoromański. I w 1997 wymienili ten krzyż, ja, na tym turmie, ta iglica, to wszystko widać. I zwiadowne jest to, co Łagiewniki jako jedyną Stadtteila przynależą do katowskiej diecezji w rzymskokatolickim kościele, a reszta Stadtteilów do gliwickiej. Z kuli czego? No z kuli tego, co to były polskie place w międzywojennym okresie i ta kościelno-administracja dzisiaj to pokazuje, ja, co tako była granica.
Słyszymy tu też durść śląsko-gotka. No naprawdę tutaj czuć ten Śląsk. Czuć co bliżej do Chorzowa niźli do Bytomia. Genau przy kościele mamy Górnośląski Teatr. No kiedyś był Górnośląski Teatr, jako że się dowiedział przed chwilą, do 2018 fungował chłop i tutaj powiedział, był on związany ze Makulą. Ja, Maria Makula, znany Ślązok. Teraz mamy tu bankietowo sala, na wierchu był teatr. No i mamy fajniście szrebnięte, jako ta ulica się mianowała od zaczątku. Do 1921, czyli jeszcze za niemieckich czasów, Hohenzollernstraße. Nie skorzej za polskich czasów do 1939 Sienkiewicza. Zaś za niemieckich czasów od 1939 do 1945 Hauptstraße. No i po 1945 do 1992, genau, że się wtedy narodził, Ormowców, ja, Ormo, znamy. No i teroski Cyryla i Metodego. Na Cyryla i Metodego mamy też taki krzyż. No nie wiadomo, eli to jest krzyż. Jedni wiążą to ze misją Cyryla i Metodego, no bo te place były chrystianizowane od Cyryla i Metodego, apostołowie Słowian. Ja. Śląsk był ochrzczony we 863. Wielgo-Morawski Reich. Wiecie, te place przynależały do Wielgo-Morawskiego Reichu. Wielgopolska, czyli Polska nie. No do tego jeszcze krakowsko-ziemia, czyli Małopolska bym powiedzieli. No ale nie wiadomo, eli to jest związane ze Cyrylem i Metodym. Mono to jest pokutny krzyż. Mono w ogóle to nie ma krzyż. No nie ma tu tego wierzchniego ramienia. Mono powstało to za czasów przedchrześcijańskich. Pogański kamień, tak genau nie wiemy, co to tak richtig jest. No ale jest to fest wiadowne. No i jeszcze są my na Cyryla i Metodego pozostałości dawnego folwarku ze XIX stulecia. Piękny landschaft, Schomberg, bydymy tam za tydzień, a sumy na placu, kaj kiedyś była gruba, Florentinen-grube. Od 1822 roku. No i przód przynależała do Donesmarków, potem do Winklerów. No i co dzisiaj mamy? No nic nie mamy. Hań była gruba, tutaj były hołdy. W 1936 pomieniła miano na Łagiewniki. W latach 1945-49 był tu Arbeitslager. W 1951 gorął szacht, rycerski szacht, tak richtig narzędziowo komora, i poginęło 19 grubiożów pochowanych na cmentarzu tutaj we Łagiewnikach. Są my na ulicy Szyby Rycerskie, no bo tutaj były rycerskie szyby, tak się to mianowało. Też jakiś szach był, kaj dzisiaj mamy osiedle Arkibożka. To już mamy na granicy z Rosbergiem, ja? No bo pokuplowali w 1971 ta gruba ze grubą Rosberg. Godali my Muńskiego w zeszłym tygodniu w Tajliku o Rosenbergu na ten temat. Co dali? No dali to już je zawarcie gruby. W 2004 przestała fedrować, choć tu ich baba godała za kierą, że godą co już tak richtig wcześniej, no to wszystko było pokuplowane i w 2004 to wszystko zawarli. I no nie mamy już żadnych tropów po tej grubie. Aha, i ostatnio godą, co ostał taki modry szacht przy cmentarzu, kaj pochowane są te grubioże, które poginęły w katastrofie na grubie. To był szacht ze gruby centrum, choć we Rosbergu. Ja, to jeden widz mi powiedział, dziękuję. A dzisiaj, kiedy jechał, bo byliśmy jeszcze załatwiać we Miechowicach, to żech widział insze szachty ze gruby centrum, tak mi się zdo, których żech nie pokazał we pierwszym tajliku. No wszystkiego nie wiem o Bytomiu, znam trochę Bytom, no ale też dużo się ucza. Szkoda, co nie ma już żadnych
śladów. Są tam dali familoki, które ostały, trochę tego ostało, które były ze huty, dali, no to wybulili. A ja kukom teraz, bo ida zatkiem ja na ten piękny landschaft Schönberga, no Schönberg, richtig Schönberg, Schomberg, znaczy Szombierki, to będzie za tydzień. Teraz skupiamy się na łagiewnikach Hohenlinde. Jak na richtig górnośląski plac przystało, była gruba, ale była też huta. Huta żeloza, założona od Huberta von Tille-Winklera, Hubertus Hütte. Fungowała od 1857 do 2000 roku. Ja od 1936 nosiła miano huta Zygmunt. No i są genau nad przy głównym wchodzie. Tutaj jeszcze niedawno był ponoć szrajbunek huta Zygmunt. Tu był główny tor. No i mamy budynek, który niestety niszczeje. Tak to wszystko wygląda. No i kapliczka. Kaj musiał być, no w to chyba święty Florian. Szajbnijcie, co richtig tak było. Niestety tak to dzisiaj wygląda. Auto, według mnie Opel, który jest polony. No te place od 2004 wykupiły rozmaite firmy. Mamy ArcelorMittal, tu mamy Interstal też ja, mamy Zamet, rozmaite są tu firmy, no huta, ArcelorMittal, no to też jest huta. No ale nie mamy już tego, co było. 44-45 w trakcie II światowej wojny był tu podlager lagru Auschwitz, a fungowała tu też jeszcze inkszo huta cynku. W 1826 ją założyli i fungowała do 1870. Marienwunsch się mianowała. Ja, tak to było. Były gruby, a przy nich huty. Potem wągiel ze grubów był spolany w tych hutach. Tak to pierwej było. Nie skorzy dopiero elektrownie, nie skorzy ogrzewanie chałupów. No i przód wągiel służył wielkim hutniczym piecom. I tak to wszystko było pokuplowane. Z tego wzięło się bogactwo Górnego Śląska. Błogosławieństwo i przekleństwo, a potem masowo eksploatacjo, zawieranie grubów, zawieranie hutów, no i tak to wszystko niestety wygląda. Był tu Kamil ze Śląska, kanał Widzę to tak, jeszcze na YouTubie oglądał, że kto jeszcze przypominał, że chce wczoraj ten tajlik o łagiewnikach, durś korzystą z tych zasobów i durś się szkola i kuką do internetu, durś się ucza się z wami i wy się ze mną uczycie. Śląsk jest piękny, choć te place są zaniedbane i werci się tutaj przyjechać, przyjeżdżajcie tutaj, a w to o pieniądze, no to niech przywróci Śląsk tak jaki był. Make Silesia great again, można by powiedzieć. Park Amendy. Powstał on między Grubą a Hutą. Dzisiaj mamy tu zegródki. No i co to jest? Rybnik, kaj chytają ryby. Mamy tu dzisiaj moc ryboków, fisherów, ja. Tako ostoja zieleni, tako przyrodniczo enklawa między tymi werkami, które dymiły, smrodziły i zanieczyszczały luft. Kaś te robotniki, które robiły na grubach, hutach, musiały kwaterować, pra? No, we takich familokach kwaterowały. To były fest moderne Siedlungi. Siedlung dla robotników Hubertus Hütte powstał w latach 1897-1901. 34 familoki, po 2 kwatery albo po 4 kwatery, zależy jak mamy parter i góra, no to mamy 2 kwatery, jak mamy jeden sztok i góra, no to mamy 4 kwatery. Widać co we niektórych to teroski potajlowali na więcej kwater. No i to niszczało, tak jak wiemy, po II światowej wojnie. W 90. latach XX stulecia chcieli tu
taką artystyczną kolonię zmajstrować na projekt UPOT. Potem rewitalizowali to ze Niemcami, ze północną Nadrenią i Westfalią. 9 budynków odremontowali. No i dopiero niedawno, tak richtig wzięli się za to, odremontowali familoki, nie wszystkie, tu mamy to szebnięte. Łońskiego roku to wszystko zmajstrowali. Jedne jeszcze będą remontować. Widzimy ten dysonans pomiędzy tymi odremontowanymi a tymi zaniedbanymi familokami, a jednych nie będą remontować. Czemu? Godą, że za jednym hopem, co tu mieszkał od zaczątku, od lat 50., a od łonego ojcowie też tu mieszkali jeszcze przed wojną. Powiedział, tam kaj są wykupione mieszkania własnościowe, a kaj są spółdzielcze, no to nic. To nie będą robić. Większość Ślązoków tu mieszka, tak jak mi powiedział. Niektórych przeciepli tutaj, przekludzili ze kolonii Zygmunt, bo likwidują ją. Ja. No i jak tu ludziom się mieszka, godają, no roztomajcie, no ale też godają, no tu jest cisza, jest pokój, no ale też daleko są geszefty. Ja, fajnie, co takie coś w końcu zaczęli remontować, w końcu zaczęli o to dbać, no ale też jedni godają, co ponoć po remontach kaś je jakiś grzyb w kwaterach, toż nie do końca akuratnie musieli to wyremontować. No, przyjeżdżajcie tutaj i podziwiajcie se, jak to teroski tutaj wygląda. Strasbankowo szczela łagiewniki szyby rycerskie na żądanie. Tak się to dzisiaj mianuje. Czemu my tu są? Tutaj w latach 1922-39 była granica polsko-niemiecka. Ja, Śląsk potajlowany po I światowej wojnie, po polskich powstaniach na Górnym Śląsku, po Abstimmунgu. Godali my o tym w ostatnim tajliku o Rosbergów. Kto jeszcze nie widział tego tajlika, to niech kuknie, bo jeszcze Rosberg musiał duplikować wam akuratnie, co wtedy się wydarzyło. Tam też była granica między Rosbergiem a Charlejem. Nie skorzy dokuplowany Charley był do Piekor. No i tu też, no i tu Strasbanka jechała. Tutaj ryglowali Strasbanka, policaje skakowali, no i jechała bezbytą, nie zatrzymywała się, no i nie skorzy ryglowywali policaje, ściadały no i dali we Polska, bo ten Bytom był jak taki półwysep wciśnięty w ta Polska we międzywojennym okresie. Tutaj mamy taki budynek, taki osamotniony, można powiedzieć, Mono był to Zollamt i genau mono tutaj była ta granica. Druga granica we Łagiewnikach była tutaj, Łagiewniki Rosberg. Sumy przy socmodernym Siedlungu Arki Bożka, to już richtig my są we Rosbergu. No i tutaj kaś na krzyżówce Chorzowskiej i Arki Bożka była granica w latach 22-39. Od 1933 na granicy polsko-niemieckiej, czyli po dochodzie Adolfa Hitlera do reskirowania w Reichu, zaczął postować obszar warowny Śląsk. No i to jest fragment tego obszaru, bunkier na granicy polsko-niemieckiej we Łagiewnikach. Takich bunkrów we Łagiewnikach było pora. Ten powstał genau w 1936. W roku 1939 prawdopodobnie nie uczestniczył we walkach, no ale w okolicach były walki polsko-niemieckie. Bunkier dzisiaj jest przy głównej ceście, przy Chorzowskiej, która leci od Königshütte, od Królewskiej Huty do Beuthen, do Bytomia. A tutaj mamy familoki na
Chatowskiej ulicy my są genau. Szajbnijcie, do jakiej grupy albo do jakiej huty przynależały te familoki. Jeszcze, że zapomniał wspomnieć przy kolonii Zgorzelec, Strasbanka jedzie akurat, słuchajcie, no będzie larmo. Zapomniał, że wspomnieć przy kolonii Zgorzelec, co były tam czerwone okiennice i te czerwonofarba, nie? No, czerwonofarba była przy grupskich koloniach, a my powiedzieli, co? To była hutniczo kolonio, Hubertus Hytte, a? No i czemu nie ma zielonej farby? Hutnicze kolonie miały zieloną farba przy oknach. Szajbnijcie, jako to się stało. Mono nie skorzy, ktoś pomienił, no ale widać, na tych starych familokach też były czerwone farby. Hani ulica byliśmy pokazować, było niemiecko-polsko granica, a teraz idziemy ku Richtungowi byłego epidemicznego cmentarza. Epidemio cholery we 30 latach XIX stulecia była tutaj, moc po mieszkańców umrzyło, potem we 70 latach XIX stulecia powiększyli cmentarz i też chowali zmarłych. Nie skorzy biedoków i niezidentyfikowane persony, a po 1894 do 1901, kiedy był to ostatni taki normalny pochówek, chowali tu po mieszkańców Łagiewnik po wybudowaniu nowego kościoła, który żeście widzieli. Świętego Jana. Przodzi Łagiewniki przynależały do Grejty. Tam my byli we trzecim tajliku. Zaszli tu też, zamiast chować na Grejcie, kiedy była epidemio, no to chowali tutaj. No epidemio to musiało być daleko, poza miastem i z kuli tego tak to wyglądało. A są my naprawdę na takich rubieżach. No i co? Wojenna kwatera 1914-18, 39-45, pierwsza i druga światowa wojna. Za pierwszej wojny nie wiem kogo tu chowali, no ale za drugiej wojny jeńców, między innymi sowieckich jeńców. Tu mamy ten dynkmal, a hań we krzokach, we stromach. Dobrze, co nie ma jeszcze jaru, co nie ma lata, bo możemy hań doleźć, jeszcze coś ich kwest wiedownego je. Idziemy. I no jak tutaj doleźć? No muszę chyba te stromy odsunąć, przecie za chwilę tam będziemy, ja? Poczekajcie jeszcze chwilę. Widzicie jakie warunki tu są. Z byłego epidemicznego cmentarza został tak richtig jeden grab. To jest ten grab ze XIX stulecia. Ponad 100 lat dali on tu je. Jako to je, co innych grabów już nie ma. Są pola, zarośla, nic nie ma, ja? A to dali je. Ida Hora, Ruhe, sanft geliebter Engel. I durś, ktoś o tej małej dziążce, która miała 5 miesięcy, kiedy umrzyła, pamiętam. Wypalono kiercka. Kiercki nie mam przy sobie, no ale łodową z oca tej, co miała takie nieszczęście, kero łopakiwały ojcowie. Ida Hora. Fest zwiedowno rzecz. Naprawdę przyjdźcie tutaj i oddejcie z oca. Przy Świętokrowskiej 6 mamy Kafe Horst. Richtig śląsko restauracjo. Widział, że ich na TikToku han się reklamują. No Horst, no to ino na Śląsku takie miano. W Polsce tego nie znają. Ja znam takiego jednego Horsta, syn od mojego widza. Pozdrowiam.
To już panowie fertig, ja? Ja, tak Riti tu gadacie po śląsku, ja? No a nie słyszę pan. No ja słyszę, ja bo tam filuję na TikToku, to ja proszę kluski ze zołcą, Mogą żur. być gumiklejzy. Ja, no genau, gumiklejzy. Będziemy go dać kluski, gumiklejzy. Ale same kluski i zołza? Ja. Bez rolady? Jak to tak w śląskiej restauracji? Niech panu będzie, no. I żur, sznita i swojski leberwurst. Ja, leberwurst to... Żur dobrze, że nie żurek, No bo właśnie. są jakieś śląskie lokale niektóre i piszą żurek, no to pewnie co to Dokładnie. jest żurek. Żurek to Nie. może być w Polsce, nie? My mamy żur, on jest fajny, treściwy, z kiełbasą, z pieczarkami, także... Z wusztem. Z wusztem. Ja przepraszam. Dobra, to podawajcie. Dobra, wszystko, ja? Ja. Coś do picia, jakie piwko? Nie, bo ja auty. A, no to, dobra. To dziękuję Dziękujemy. uprzejmie. Zostawię jedna kartę, ja? Ja. No to słuchajcie, mamy żur. Jak to smakuje? Piwo bezalkoholowe od szefa. Richtig dobre, kwaśny, tak jak żur powinien być. Chleb. Chleb z tłustem. Nie ma za tłusty, jemy mięsny. Nie, chleb z leberwusztem, z ogórkiem. Richtig dobre, swojskie. Pogorzę jeszcze, bo tu mój asystent ma rolada, a szef dołnął rolada. Ja same gumiklejzy, dajcie pokój. Rolada, gumiklejzy. No i modro kapusta. To już będzie tajemnica, jak to smakuje. Mój asystent wam nie rzeknie, bo kameruje, no ale przyjdźcie tutaj i skosztujcie. Naprawdę richtig śląski lokal, richtig śląskie jodło, gadają po śląsku. Przychodźcie. My widzimy się za tydzień w Szumbergu.